Amahoro y'Imana abane namwe. Kuri uyu munsi wa kabiri tariki 28 z'ukwezi kwa 12 2021 Fasha Burundi TV yazindukiye ku muvyeyi Mama Sofia, umuvyeyi mupfakazi akaba ari n'impumyi. Inyuma yuko kuri Fasha Burundi turungise video yiwe ku isi hose, hibonekeje abagira neza, hibonekeje afise imitima y'impuhwe, hibonekeje abantu bagifise umutima wo gufasha abandi, babuze bati reka tugarukire umuvyeyi turabe tumuronse icyo rirenza. Rero amahirwe yandi twagize amahirwe yo kwifatikanya na bamwe mu banyeshuri nabo nyene bamaze kubona video ya Mama Sofia, nabo nyene babuze bati yamara twebwe reka twiyungunganye naho turi abanyeshure bibiri igihumbi turabe ko twotwarira umuvyeyi icyo rirenza. Fasha Burundi TV turabaramukije mwebwe mwese muri ko muradukurikirana aya masaha. Uno munsi rero n'umunezero udasanzwe kuri Fasha Burundi TV, na mwebwe mwese abakunzi mukunda kudukurikirana. Tukaba twagize amahirwe yo gutambukana na project director wacu na bamwe mu banyeshure. Video yabaciyeko y'umuvyeyi wacu irabakora ku mitima, ibakoze ku mitima, bavuga nti oya twebwe nka bene Burundi turi no kugira ico dufashije, turi no gushika ku muvyeyi wacu tumubone. Rero uno munsi Fasha Burundi n'umugwi w'abanyeshure nkuko mubona ngaha turi kumwe, twagize amahirwe twese hamwe yo gushika ku muvyeyi wacu Sofia, nkuko mubibona nawe nyene umunezero ukaba ari wose. Ndabahaye ikaze ibintu wacu. Ndabaramukije. Ndabahaye ikaze cyane, muyumva amahoro. Inshuti bavandimwe mwese muri ko muradukurikirana, reka rero umwe wese yidondore kubwiwe tumenye aho tuva n'ivyo dukora. Reka mpere kuri mushikanje anyegereye. Ndabaramukije sister. Turabaramukije. Mwoba mwitwa bande, mwoba mukora ibiki mu buzima kandi mwoba mubahe? Je nitwa Bella Kizman, nkaba mba muri quartier Musaga, niga kuri lycée municipal de Musaga, nkaba niga seconde muri langue. Murakoze.
hama nawe gacuti yanje? Nitwa Ineza Vie Chrétienne nkaba mba mu Kigobe niga kuri lycée SOS muri seconde science. Murakoze. Yano watubabarira. Nitwa Meyimana Arlene. Yego nkaba mba mu Bwiza niga kuri Lumière yo mu Kinindo muri bac 2. Murakoze. Nitwa Igabineza de Chatarna mba mu Kigobe niga Université du Lac bac 1. Merci. Nitwa Sandrine Gateka nkaba mba mu Kiyange ca kabiri ngaha hepfo mu Uterera. Hama ndi umunyeshuri niga kuri Sagesse. Thank you. Ok, nitwa Ndashime Francine nkaba mba mu Gaskebuye nkaba niga Université bac 1. Murakoze. None n'igiki cyatumye mugira umugwi umwe? Byavuye kuki? Byagenze gute? Ntabwo ari umugwi twavuga ngo ni groupe, ariko byatumye tumaze kumva iki kintu byatumye tugira affiche duterereza imfashanyo, donc tuje hamwe twari babiri ariko ntibyari byoroshe muri ico gihe, ariko turashima ko bitanze turagira groupe turavugana tuvuye mu mihinga itandukanye, murumva ari abo mu Kigobe, abo mu Gasekebuye, Musaga, turagikora ego kugira tubikore twibajije ku ijambo rivuga ngo baho ufise ico umariye abandi. Kuba turiho ntituriho just kugira tubeho, ariko turiho kugira dufashanye. Twarabonye video twumva umutima vraiment ntibikunda tudaserutse ku muvyeyi, abavyeyi n'abantu bubahwe gose, aba mama surtout turumva yuko hari ico twokora tukamuseruka ko natwe ego. Murakoze cyane. Alafu mama, labda ungesikia ambaye mtoto wako katuambia, acha nijaribu kutafsiria. Amesema kwanza wao kama wao wako hapo kwa ajili ya kusaidizana, kushikamana kwa matatizo ya binadamu. Na sana sana wazazi, sana sana wakina mama, walipoona video yako ilipopitishwa kwa Fasha Burundi TV, iliwagusa sana, na wao kama wao wakasema lazima kadiri na uwezo wetu tutafanya cha kufanya, twende tukamone mama, kwa sababu lazima sisi kama watoto kuwasaidia wazazi kile ambacho tunaweza sawa na uwezo wetu. Ndio maneno ya dada yetu mwanao huyo. Ndio. Na mimi vile vile nimefurahi kuona watoto wangu tena wanafunzi wa masomo wanakuja mbele ya macho yangu pia kuniangalia. Kumbe mzazi anapobakia hana watoto anazaaga watoto. Mimi sasa nimezaa watoto wangu kutoka fasi mbalimbali. Kumbe mzazi akizaa, mzazi wote anaposikia kama mwenzake akizaa hawe na furahi. Hawa wanakuja hapa siwafahamu, siwaoni rangi, siwaoni kama wana rangi gani au wanavaa nguo gani. Ila mimi nimefurahi tu kuwaona gisi wanakuja, tena ni watoto wa shule kubwa wa masomo universite. Kwanza ninaomba Allah awajalie, awasaidie, wamalize masomo. Allah awe anawapa macho mazuri ya kuangalia mpaka basome, mamalize masomo yao, kesho wawe watajiri, wazidi kutusaidia si wazazi wabo kwa hali na mali. Kwanza kumpenda kipofu, mutalipwa na Mwenyezi Mungu, na mazima yenu Allah anaiweka. Kumiona kwanza mnakanyanga tu hapa kwangu ni furaha kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mungu uwasaidie hao wanafunzi, ewe Mungu usaidie hii jamii yote ilikuja hapa. Ewe Mungu TV Burundi Fashion kwa kunipokea kwa imani yao, na watu kwa kulia sana. Nasema kile kilio Mungu uwapanguze machozi, na mambo yenyewe wamefanya imependeza katika kukupenda we Mungu. Hama mshikanje kwanza ndababaze muba mwitwa bande? Je nitwa Ariela Wila. Ariela Wila. Hama ni kiki mwa mwazaniye umuvyeyi? Twazanye nk'ifungurwa kubera ko murabona nakora biragorana yuko aronka ico afungura. Twarumvise interview yiwe, twazanye ifungurwa bijya bikenerwa nyene, biharage, umuceri, ubufu n'akabahasha kugira ashobore kuzararonka ico akeneye. Murakoze cyane, Imana ibaje imbere. Nakahe kamo muteye uwe wese ariko arakurikirana Fasha Burundi TV? Nakahe kamo tubwiye abandi kubijanye n'aba bantu? Akamono batera nuko benshi barafise umutima wo kubikora, ariko ngira nibaze yuko bo bababura iyo baje. Ako natwe vraiment inzira Imana yaduciriye kugira tumenyane na Fasha Burundi.
boca muri mwebwe natwe turahari tukazobandanyana ababikeneye ntiduhagaritse turacafise kubikora hama nibabeho nyene nkuko babeho bafise ikintu umuntu ashobora gushima ku bwabo babeho hariho umuntu avuga ati mana warakoze kuzana naka kw'isi niwe yangiriye iki niki donc basiga amasouvenir meza kw'isi. Hama nirihe jambo nihe message nigiki mubwiye Fasha Burundi cyangwa nigiki mwifurije Fasha Burundi TV? Nukuri sirubike no bivuga gusa nanezewe kubamenya mutera muji imbere niko novyita niko novuga mutere muji imbere kandi imbere ni heza cyane mubandanye mukora ibi bikorwa nibaze ko bitazorangirira ngaha imigisha iguma yongera ku munsi ku munsi. Amen. Bakunzi mwese ba Fasha Burundi TV tusubiye kubibutsa yuko Fasha Burundi TV ari huriro ihuza umufashwa n'umufasha aba babe akarorero kuri wewe aho uri hose ukeneye ufise ico ugira ufashe dushikire tugushikane kuyo wese ukeneye gufasha na murumva yuko ibigiye inama bigira imana ari abava haruguru abandi bavefu abandi bava hariya abandi bavino ariko bose bahuriye ku kintu kimwe bahuza ikintu kimwe kandi no munsi umugambi ugiye ku kivi twese wewe uriko uradukurikirana n'uwundi twese tuje hamwe dufatane mu nda dusenyere ku mugozi umwe twese turibe n'Uburundi dufashe iwacu duteze imbere iwacu tubafashe bakiri bazima ndabashimiye cyane Imana ibaje imbere mwame muri umwe nukuri ko Imana duteze imbere igihugu cyacu merci sana murakoze. Hama uyu mwanya nkaba ngira negere project director wacu umwe mu bayobozi ba Fasha Burundi TV ari mu bantu bagira ico bakoze bitanga kugira ngo imirimo ya Fasha Burundi TV ibandanye igenda nkuko iriko iragenda. Ndabaramukije madam. Okay, turabaramukije mwese aho muherereye mwaramuse canke mwiriwe. Uno munsi twaje kuraba umuvyeyi wacu Mama Sofia. Mama Sofia, vipi hali? Hali salama. Kama tulivyoahidi kwamba tunaenda kutia video yako kwa ule mwenye atakuwa na huruma na roho ya imani anaweza kusaidia, atasaidia. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata. Amen. Na pakitokeza wengine tena tutarudi tena. Amen. Kama Fasha Burundi sisi tumejaliwa kupata kilo 30 ya mchele, kilo 35 ya unga na kilo 30 ya maharage. Alafu pia vile vile tumepata pesa 400,000 ambazo tumekuletea kwa sasa. Na Mungu akizidi kujalia inshallah mengi yatakuja. Twizere Imana kandi turashimira abavyeyi bose bitanze kugira ngo dufashe umuvyeyi vraiment. Murakoze cyane kandi Imana ibahezagira. Amen. Bakunzi ba Fasha Burundi TV mwese muravyumvise ibikorwa byacu uko biragenda ibikorwa byacu yuko bishika kure hama ukaba ari umwanya wo gushikiriza ako twazaniye umuvyeyi wacu imbere yuko tumuzanira utwo twamuzanye tukiri mu modoka twagira tubanze kwanza tumuhe utubahasha twaterekanije hama nkaba mpaye ikaze uno mushikanje nibahasha yiwe ya mbere imbere yuko twakira ibahasha ya project director. Nkuko twabivuze twaje gushika kuri umuvyeyi alafu tulileta ka envelope pako na vingine vile tulileta kama mcheli bilo 10 na maharage bilo 15 na kaunga kabilo 10. Mugashimwe kwa nyene turi abanyeshure twanafunzi tukipata hata vingine tutarudi tena mama. Amen. Amen. Murakoze cyane. Mama bahasha hii, mama pokea bahasha kutoka kwa watoto wako. Nashukuru. Nitasema Kirundi kidogo murakoze cyane. Maana ibaye imigisha sha. Amen. Hama murakoze cyane Imana ibaje imbere ibahezagire hama tukaba tuhaye ikaze nawe madam director wa Fasha Burundi TV turaguhaye ikaze kuri yo bahasha mwazaniye umuvyeyi umwanya n'uwanyu madam project director. Mama Beka si kama vile tulivyokuambia tumejaliwa kupata 400,000. Sawa. Laki moja hii. Laki 2. Laki 3.
400,000 inshallah. Urakora neza wirenganire uzurindire amashimwe. Urakora neza wirenganire uzurindire amashimwe. Uzobashimisha wose nawe ukora neza ibihe byose. Uzobashimisha wose nawe ukora neza ibihe byose. Kwa hiyo mama, nafikiri amana tumefikisha. Hiki ndo ambacho Mungu amesaidia kupata, na pakipatikana kingine tutafikisha kama kawaida. Kazi yetu Fasha Burundi ni kufikisha sauti yako mbali, ili wale ambao watakusikia waweze kukusaidia. Na Mungu amesaidia, tumepata ambao wamesaidia, na wakizidi kuja inshallah tutarudi. Yeah. Nshuti bavandimwe, turabashimiye mwebwe mwese muguma mudukurikirana. Uyu ni umwanya naho ukumva umuvyeyi wenyene agire icyo abivuzeko. Mama, unajisikiaje kuona mabinti zako, wazazi wenzako, vijana wako na yule yote ambaye ameweza kusaidiza akajipiga kusema hii amana ikufikie kama gisi ilivyokufikia? Sema murakoze cyane. Sema nimefurahi sana, maana yake sina cha kuwalipa, ila Allah peke yake aendelee kuwalipa. Nimeona Fasha Burundi imefanya kitu kia lazima kia kunipumuzisha mimi. Haitizami dini, iwe Katolika, iwe Mporo, iwe Lebantiste, iwe nani, dini mbalimbali wananikumbuka kuja kuniona mtu kama mimi. Sema sina cha kusema, ni kilio kumulilia Mungu. Hawa wanafunzi kwanza wa masomo, naomba mumalize masomo kwa furaha. Ninaomba Allah amijalie, ninaomba Allah amipe mwisho mwema, ninaomba Allah hata kutakwa wengine wataolewa wapate kizazi chema, na Mungu awasaidie katika maisha yenu, na msisahau kama hiki tunafanya. Mungu leo hesabu yenu imepanda peponi. Narudia kusema Fasha Burundi, kwa kuja kuniona mambo kama yule pitisha ku video, nimefurahi sana. Baba mama sina cha kuwalipa, na wazazi wenzangu walizaa sina cha kuwalipa, na wazazi walituma watoto wao, nendeni mwende mshangae muone ule mama. Sema ninawashukuru mara 100. Sema ninashukuru mara 100. Nimesema tena murakoze cyane, maana ibayimigisha. Nafurahi sana, maana hapa mnanipumzisha barabarani, maana hapa mnanipumzisha nipumzike, nile chakula changu kinanipa Mungu, nifurahi, nishibe, na mwe Mungu awasaidie kwenye mnasoma, na asaidie TV yetu izidi kujaza matunda mazuri. Fasha Burundi TV yetu izidi kuleta nyota yangare, izidi kuleta nuru ya kupendeza, izidi sio mimi tu. Fasha Burundi inasaidia vilema vingi. Muone hii kawa ajabu, kitu kidogo kikakuwa kitu kikubwa. Na wote wananisikia sauti yangu wazidi kutembelea Fasha Burundi, batakuta mambo mazuri ya kupendeza, ya kujali vilema vyote, vipofu, viwete, mwenye kutamba, watazidi kuona mambo inafanya TV Fasha Burundi ni ya kupendeza. Basi sina mengi ya kusema. Watoto wangu, mama yangu Aisha, baba yangu Simba wa Allah Asadullah, ninasema na Bwana, nimesikia jina lake ameitwa kama Bwana Jimmy. Ninasema Allah awarahisishie kwa jumla.
na Allah awaweke mu mikono yake. Allah wafungulie milango ya riziki. Panatoka hii riziki, kesho parudie nyingine riziki. Sina mengi ya kusema. Nashukuru ba universite bangu, nashukuru wazazi wenu walimizaa, nashukuru alimzaa Mugisha Simba wa Allah, ninashukuru mwenye alimzaa Aisha madam. Maana yake mambo unafanya inapendeza, na Allah alinde ndoa yako paka uzee wako wewe na mume wako, na walindie kizazi chenu, na hawa nageuka watoto wangu nao Allah wape vizazi vilikuwa vema. Mumalize masomo, mupate kazi, mutumike, na musisahau kumkumbuka mama yenu miaka yote. Nshuti bavandimwe muriko muradukurikirana, murumva yuko ari uburyohe ari ubuki gusa. Turabashimiye mwebwe mwese muriko muradukurikirana. Jewe ngaha n'umugwi wanje n'imihezagiro n'imigisha turimwo, tukaba tukwifurije nawe we uri ngaho uriko uradukurikirana. Iyo rero imigisha niya gusa, Imana yarabishize imbere yacu. Gira icyo ufashije, ntiwibuke kandi ntiwibagire yuko Fasha Burundi TV iri ku bwawe wewe ukeneye gufasha. Ntiwibagire yuko Fasha Burundi TV iri ku bwawe wewe ukeneye gufashwa. Fasha Burundi TV ku bwanje, ku bwawe, ku bwatwese. Fasha iwanyu uteze imbere igihugu ciwawe, tubafashe bakiri bazima, nico civugo cacu. Wewe wese ari ubwa mbere uravye iyi video, kora subscribe uteze igihugu cawe imbere. Fasha Burundi ni wari we wese, ntituvangura, ntituraba idini, ntituraba ubwoko. Ico turaba nuko wewe kweri urakeneye gufasha canke urakeneye gufashwa. Ico cyonyene niyo kode ya Fasha Burundi. Amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose.